they are trained rather to reflect. Ayigilda inyuka noba ayishumayela phi ayishumayeli, it's merely reflecting ukuba yona ithe xa ifumana isifundo yafumana ntoni kule nto ifumeneyo ukuthi abantu mabathini. That is what reflection means. So noba inganyuka njengami ithini, it does not mean yashumayela uwenzo. He's reflecting his thoughts about how God spoke to him when he read the scripture. The only person who preaches, who is trained to preach in the Methodist Church, is umfundisi. That's why uzofumana urekhodi bezifana ne-sermons and all that. Abanye abantu can't write sermons. They're not taught to write sermons. Sermon is a very big thing, by the way. I only will reflect this evening, as I do as every time I stand by Kwabantu. So what I will do today is to speak to you what the Lord said to me when I read the scripture. The first thing that is very important for us to understand kule vesi okanye kwesi sicatshulwa sanamhlanje is of that sifika kuyintlekela, sifika emzini okubhujiwe kuyo apha. In fact uyakuziliwe siqela nongcwatywa wahlanjwa izandla phakathi egugulethu, siba nenkomo esiyibekayo xa umuntu evele emangcwabeni ngoba beyothini hlamba izandla. Ayilo siko ke qha senza laa nto esenziwa nguPontius Pilate. Aye wayincama wathatha amanzi wahlamba izandla ungancama. And so this is what happens. Sifika kulapho sekuncanyiwe in this scripture. People who are here have different characters. Abantu abalapha have different characters, have different personalities. Abantu abalapha kwisicatshulwa. But there are 3 people, in fact 4 people who stand out for me xa esisicatshulwa okanye as we reflect upon esisicatshulwa. And the first one is Jesus. Jesus heard that into yokokuba Mary is and Martha's brother, who is Lazarus, who is a friend of Jesus, has passed away. Brother has not yet passed away, but is sick. Uyagula. But Jesus heard and he simply ignored it. I think ignoring is a very big word. He simply mised. Okanye, unfortunately, politic is a very big word. He mised it. Uyibonile. Nake uqala ukumayiza ndithi ndizawuyela kuwa ndithi ndiyabulani ndiqhanga wela kwexesha elifanelekileyo. That is mising for me. So Jesus mised this message okokuba your friend is sick. And that is what the word that is used. Your friend, your associate, the one that musithi ngusofa silahlane nawe is sick. And Jesus mised this letter, or rather message. And the second one arrives that Jesus, your friend, is no more. And for me, that means Jesus was ignorant. For I called him for the first time.
and he did not respond. And now the matter has exacerbated, and the matter is far worse from the one I reported him to have been. And therefore, Yesu, mhlobo wakho Lazaro, akasekho. Utumbali, Jesus was very heartbroken about this. The minute at Lombali, Jesus was heartbroken about this. The writer comes across the emotion of Jesus when one loses. So, ekumazeni kwakho Yesu, it did not mean he did not. The minute at Lombali, Jesus was heartbroken. It means that he did not mind because he doesn't care. Because Utumbali, immediately after he heard that, uYesu waya eBethany. After a series of messages and of communications, uYesu waya eBethany. There's a saying, better late rather than never. And that is what Jesus does. Better late rather than never. So Jesus, this caring figure, is drawn namhlanje eBethany. But before to even think how Jesus cares about, yes, in fact, ubuziwe ngabadisciples bakhe, are you sure about this? Are you sure, Obana? Are you going back to the same Bethany where your life was under threat? Kula ndawo ubuxulutywa ngamatshe kuyo, are you sure ukuba uzabuyela khona? And Jesus says, I am sure. And he goes back. That is how Jesus cares about this person. How Jesus cares about not only Lazarus, but I would like to say how Jesus cares about a heart that is broken. In fact, John 14, that is how Jesus cares about a. He goes, in fact, when he goes back to Lazarus, he does the same thing that God did when Abednego, Shadrach, Meshach were in the fire. He was part of the fire. And that is what Jesus does. When Jesus cares about his person, now Yesu cares about Nanawe, he rather goes through the fire because of you and me. In fact, unomculo lenkonzo, nabantu bakho Thixo, nasemililweni banabo, because he cares about them. And that is how much Jesus cared about these people. That's the first character, the Jesus who cares about his people. And maybe, when a person who is very close to you does not care, always define what is care. Absence does not mean I don't care. You know, absence. There's something called distance care. When you know, guys, emotions are very physics city, chemical reaction emotion. Chemical reaction emotion yenza izinto ongaziqhelanga kwanawe. Uthi ngokuba ungumuntu wabantu wakho uyahlelwa inhlekela uvala iminyango ucime nefone ungafuni bantu. And this is how Jesus cared. He cared intellectually. That is how Jesus cared. His intellectuality was so broadened that even his caring was intellectual. Uyesu cared ebelazi ixesha lokufika eBethany. Ufike kanye xa bemdinga. Bazali bam ebengabathi uMartha noMaria bebengamdingi uYesu xa uLazaro besaphila.
bamdinge uYesu kanye xa uLazaro engasekho. In fact kakade ubukho bomntu awumdingi xa esaphila, umcinga xa engekho uba uba bekhona ubani ngekungenje ngoku. And that is how Jesus cares about us. When all has failed, xa izinto singami ngale ndlela bekumele zihamba ngayo, naxa izinto besicinga ukubana zizawulunga zingalungi, afika uYesu. When you went to interviews, when you went to job shadowings, uyofuna experience, ingoneli nale experience xa uya ku-interview, fika kabunjani. After many rejections, afika uYesu. When you need him most. You cannot want Jesus when you don't need him. You know? Awusoze umdingo ye mandisebenzele le word. You cannot want Jesus. You can only need Jesus. You cannot want Jesus. You know? In order to need Jesus, ukicule le joy yaba xa uYesu umdinga nyani, ndifuna wena Kristu ndiyakwanela nguwe. When everything has failed, xa i-systems zingadibani zombane, umbane engaconnect eboxini, uqala uqonda bathini ndalidinga olukhanyiso ixola ngu-18 apha. And that's my first point. The appointed time. The appointed time. You need Jesus at an appointed time. At an appointed time. Masiyekeni lento yokufuna ucomparison imisebenzi kaThixo komnye umuntu neyakho. What Jesus did for you was enough for you because you needed Jesus for you. Enough unaye ngalomzuzu. During your joblessness, during your inswelo zakho, and everything that you think that uyazidinga and so forth, allow Jesus at an appointed time to arrive. He is never too late. He's never. In fact, people don't know that, but yonke into inexesha layo. So, in other words, there's a time when you call upon Jesus. He's when everything comes back to you more and more, even more than you prayed for. And so, Gildas asekaya, today I must say, you must wait for your turn. Wait for your turn. Hayi man. Susifuna zonke. Uthi umpostoli uPaulos ndiyazibona zikhona zonke zinhle kunjalo nje. Mhlawumbe le festive manditsho zinhle. Siyabengezela. Kodwa zonke azifanelanga. Hayi wera mfundini. Azifanelanga. Because you have a God who is an isizathu sinamagqwirha into yokubana they told people do not know xa izinto zingezo zabo. That is the problem with people who are evil-hearted. Abayazi ukubana likhona ixesha lokubana izinto ziquthwe kuwe. Ngoba uthi umbhali ukho umninizo othi ngexesha lazo aziboleki into zakhe. The appointed time. So, Mazalba, make peace with Lenu, but there is always an appointed time for you. There is always an appointed time for you. We are not a very big guild. And maybe that is what we are appointed to be at this stage. Until last week, we must be content with what we have. Use the resources with that we have for our advantage. Utu Yesu, awunokwazi
ufune indlu ye-500,000 ebhankini une-70,000. Use the resources that you have carefully and for the construction of what you need. Ndidla ngokuthi mna isizathu esinazo sigcwele zii-capitalists kakhulu. Akho bantu ndidla ngokuthi abantu basecaweni ngabantu abazithanda ii-profits. Akho bantu basecaweni, we like profits. Eleke into esiyenzayo ne-fundraising asikubeka i-profit esiyenzayo. Uyibona le profit but sometimes it's too much for PHL. Sometimes abantu don't know. Icawe ebanking is an NGO, NP, whatever. It cannot be accepted that icawe xa kuphela unyaka ivale ne-70,000 ebanking. Icawe xa kuphela unyaka wayo funeka ingabi nanesenti emdaka because it needed to use the money for its own advantages ngalaa nyaka. That's why we sinento ezithiwa zii-budgets. So maybe sometimes we should pray nomthandazo ukuthi siphe namhlanje so give us what we need. Siphe namhlanje isonga sethu. Don't ask for more, but ask for what you need namhlanje. Don't ask bazalwane, don't ask for things that will end up in your storage ngomso. So uthatha kanti awuzusebenza nento uzithathayo. Use what you have. Maybe ngokwenza njalo competition will be less. Maybe ngokwenza njalo anditsho uba izawuphela, but maybe ngokwenza njalo even gossiping will be less. Comparison will be less. Because umuntu ngamnye is a tool yalento bekuba uyiyo. So at an appointed time, God, zizawuyeka nemali zakho kuphelele ebantwini. Gildas. Zizawuyeka umane ukuquqa afuna ukuthi makhaza because zigcwele emakhaza ngapha. Uyekuquqa kuma-sightseeing komandondoni, umane ukukhangela isihobo sikamama ubani notata ubani owaziwayo and so forth. Unemployment doesn't mean you're dead. It just means okwalomzuzu uThixo uthi ngoku mandisonge izandla. Kodwa into endiyazi uba uzundithwali nakaloku ngezo ngalo zakho zobubele. God of an appointed time. And okugqibela ke, my last point, clear reflection, is of that there is these three characters. There is Martha, Mary, and the Jews. In fact, and Lazarus, my four characters. Martha, when she heard that uYesu unyathele eBethani, ingubo zenzile uzishiyile. She left her morning. In fact, uTumbali, when she left the house, they thought that Martha uyele ngcwabeni. But no, because Martha knows the powers of Jesus. In fact, Martha uthi naxa ifika kuYesu, the first words she utters is imvumo yabapostile. Wathi ndiyakholwa okokuba ukhona uYesu ongunyana kaThixo ozele ongakhawanga ngamntu kodwa ukhawule ngomoya oyingcwele. That is what Martha said. Inkola yabapostile ndiyakholwa ovume nguMartha when she arrived at the feet of Jesus. In fact, Martha is the only one that I should believe. Galomzuzu believed in that kukuYesu oziguqulayo izinto. And listen, ukholelo kaMartha was very small, bazalwane. Martha besandothi ngoku ubabe kuba bukhona. Waphinda wathi ngoku kodwa ndiyayazi. Kodwa I know that unako uziguqula izinto. And maybe that is what Martha is. There's a tension between faith and doubt, and that tension is very important for us. Awunokwazi ukholwa kakhulu ungaki. Ke ndathi umakhulu wami, nike siyeke le nto yobana eleke xa sigqiba uthandazela into uciba izawukwenzeka ngalamzuzu okanye izawukwenzeka kwenzeka. Sometimes ngengenzeki. You must make peace of that. Le meko ndikuyo Thixo ndiyayibulela. Martha
ukukholwa kukaMartha is very important for us because uMartha ufana nam nawe. When you pray to Jesus, thinking that is zizawukwenzeka, uthi yes, in fact, even the small amount of faith you have is important. Ukukholwa kukaMartha is limited by events ezenzekileyo. And that is important for us. And uMartha goes to Jesus, living inzilo yakhe, and she goes to Jesus. But there's Mary. Mary remains at home. Mary remains at home. Maybe Mary unalani noba elimbizile akeza andiyazi ngoba ufuna sizothi. Ufuna ntoni umuntu oza kuwe xa izinto sezenzekile? You know, it doesn't make sense to me. Uzawuthini xa uzesingcwabeni uzeme kwesingcwabo? Uzawuthini kanye kanye? Sekuphele nokutya, sekuphele nezinto. Nganabantu baseguguleni, abantu baseguguleni balinde sithi siphele isingcwabo. Baze ke ngoku. Yaba? Baze benxibe kakuhle bengathi belapha. So uzawuthini Yesu? That is what Mary maybe asked Kanamzuzu. The faith and doubt scenario. But this is what I like about these two. And this is what I like about these two. They left inzilo yabo and they went with Jesus. Bahamba no Yesu to the grave. When the Jews thought about Martha and Mary going to the grave, but Martha and Mary instead went with Jesus to the grave. Kulandawo yenhlekela bazalwane, kulandawo bekuthiwa ndiyancama ngoku akusekho nto yoziphinda iphume kule ndawo bahamba noYesu baya kulaa ndawo. And that is very important for us. Faith and doubt scenario. When you do not know okokubana abantu when they already begqibile okokubana awunophinda ube yinto, but uthi uYesu, but Martha no Maria today they went with Jesus kulaa ndawo. Kulaa ndawo kungakhulwa kuyo, kulaa ndawo apho izinto zife khona bahamba noYesu. They went with Jesus. And theologically uthi umbhali kozana isintsikelelo apho yesalawula khona. And so when Jesus set foot endaweni yabantu abafileyo, yasuka indaweni abafileyo yayindawo yabantu abavukayo. That is what Jesus does. The transformative power of Jesus. Emakhayeni ethu xa bekusithi into okubana akunophinda kulungento apha, ikhaya labantu aba-uneducated nekhaya labantu aba-unemployed. But when you walk with Jesus to a place ekushwatyulelwe kuyo, when he sets foot kulaa ndawo, ithi ngoku ibe yindawo eshwatyulelwe kuyo ibe yindawo yokungcwalisa. That is what Jesus does. When Jesus enters a place, the place transforms. The place transformed. The tomb transformed from a place of destitute, a place of izinto ezingekho right, nezinto ezingahambeli phambili, kwindawo yakwekandancama yasuka yayindawo ye-transformation. And that is what Jesus today orchestrates as he walks into the tomb. And immediately he prays. In his prayer, God, he intercedes with Uchiku, the Father, the Son, with the Father. Uchiku they intercede. He intercedes to him. And immediately the place of destitute becomes a place of transformation. And this is what I like about Jesus. Uthi Yesu kubo mkhululeni sithandele nimyeke ahambe. Ukuhlala kwindawo yabafileyo. Impahla zabantu abafileyo zishiye kwelabafileyo. Uthi Yesu ingxaki esinayo kwi-groups even nasemisebenzini nasezikolweni, there are people abathwala amakhaya abo bahambe nabo. Umuntu ehamba nje uhamba nekhaya lakhe. Umuntu ehamba nje uthwele izinto zasengcwabeni. Uthi Yesu namhlanje leave indawo yabantu. When Martha and Mary arrived at the scene, they immediately left
indawo yabantu abafileyo. They left their mourning and they arrived at where a place of transformation is. And maybe that is my call today, Gildas. That nobody masingagcwalisa impahla zabantu abafileyo kwindawo labaphilayo. Leave into zabantu abafileyo kwabafileyo. Mhlawumbe libe ngohlobo. Shiya izinto zakokwenu. And when you arrive at this place, arrive at a place of transformation. Because the church is a place of transformation. It is a place of resurrectors. You know, ngecawe sidibana asidibani singamahamente asewusile. Singamahamente ehamendeni. But ngecawe sidibana njengabantu abalindele uvuko. People don't understand that. Xa usiya ecawe ngecawe uyodibana nabanye abantu abalinde uvuko. In other words, uya kwindawo ye-transformation. Athi umculo lenkonzo abantu benkosi bahlanganisene ngomoya kaThixo. Because the Spirit of the Lord is a transformer. It transformed the place of destitute into a place of transformation. And so, bazalwane, leave mkhululeni izithandele. Before I die to Yesu, lisuseni ilitye. Before uzikhulula izithandela, lisusilitye. Lisusilitye. I'm very metaphorical. Andifuna ucacisa kakhulu. Lisuseni ilitye. Bazalwane, this evening, take away the stones. Ngoba mhlawumbi awudulibone lento yovuko because there's a stone. Awukayibona transformation because there's always a stone that you carry. Uthwele izinto zakokwenu, uthwele izinto obuzenza izolo. But the resurrector, the one who transforms you, uthi namhlanje lisuseni ilitye, umkhulu izithandelo. Ithi le ncwadi apha, take away the clothes of the grave. Into zasemangcwabeni zisuse zishiye emangcwabeni. And here you arrive with the Lord Jesus, who is a transformer. Some time ago, there was a friend of mine, 3 friends of mine, ababe student excursion esikolweni. Sayeka noba bese excursion esikolweni. Le excursion esikolweni uthi ke babalise bahambe ke into zethu ze-philosophy and so forth. Bahambe ke babuye baya ngolwehlanga lemini kuzawuvalwa ngayo kuzoqhithiswa ngayo. Bana abanye bayazi xa ngolwehlanga namhlanje sizawuphuma apha yakona kuba kaloku ngolwehlanga, even it's pay day. So amakhaya i-environment yasema ayizufana previous Fridays. Namhlanje environment yatshintsha. Uthi nawe bekulalwa kuphekiwe ngolwehlanga namhlanje akuzuphekwa. Namhlanje uzothi take away and so forth. And so my friends on this day, on Friday, they go out, they enjoy themselves, and then they come back. In fact, there were 5 of them. 5 of them. They come back. Baqeshela ke iroom enkulu apha kwesikolo uyokule hotel bayokwenza excursion yabo ye-philosophy and so forth. Babuye ke. Bathi kuba ababuyanga belanda bebeyiyo ngoba bebesiya. Babuya ngoku benyimo babuya benye indawo and ilishwa labo lelokubana lixesha le-load shedding. So they are isikolo siyenza sure ba aba bantu bahlala i-luxury stay apha bazi-VIPs because bahamba nesikolo very so university yaqinisekisa noba aba bantu bahleli kakuhle, so they are on the bakwindawo ekuthiwa yi-penthouse. So iphezulu yona ihotele but iphezulu and so forth. So bahlale ke. So as babebuya kuba bebuya ngobengekho right uthi ulandile kum baqonda ba i-lift ayisebenzi because akho mbane. So what has to be done is that they will use the stairs. So when they use the stairs, kuba i-5 floors by 5 nathi into sizawuyenza ngoku yokokuba owokuqala kwi-floor yokuqala uzawugxila ibali lakhe elimnandi.
owesibini axela ibali lakhe elibukhakana, owesithathu axela ibali lakhe elihlekisayo, owesine axela ibali lakhe elothusayo, owesihlanu axela ibali lakhe elililisane neloyikekayo. So aqala uqala hayi uthi ube mnandi ku first floor, qala wesibini ube mnandi ku second floor, uhlekwe njalo njalo kwesithathu konwatywe, kwesine njalo njalo ube rhaga. Uthi xa kufika kuwesihlanu xa bezawufika ku 5 floor axele lo ibali elilisayo elibhlungu. Uthi xa kufikwa apha kwelesihlanu ngelishwa lakhe iloko kuba akho mntu ulilayo, but lo ubalisayo ngoyena ulila kakhulu. Ubuzwe mfondini elibali bebalilisa thina kakhulu ngoba kwalifa into nekwenza ulile wena kodwa sosukulive elibali. Athi xa ifika athi bazalwana bam, I forgot the key. That is why I'm crying. I forgot. Akaliliswa libali kodwa uliliswa ukuba isitixo esi bekumele ukuba kuvulwa ngaso kulomnyango asikho. And therefore eyona nto imlilisayo yokubana uzawunyanzeleka kuphinde kwehliwe kubhekwe zango ngoba kaloku kulitshelwe ntoni isitixo. And therefore mhlawumbi ziziphumela ezi zokuhamba nezinto zasemangcwabeni. Amabali ethu siyawazi alilisayo, nezinto ezibuhlungu zethu siyazazi, kodwa silibela isitixo sokuvula iminyango evaliweyo. And that is Jesus. And when Martha and Mary arrived at the grave, at the place of transformation, they went with the key. But what we are kubo ningasilibali isitixo. Mhlawumbi xa sigodwa namhlanje sihlila zasekhaya ningasilibali isitixo sokuvula. Ngoba mhlawumbi uzawuhamba uhambele phezulu, ngoba nabahambe la phezulu banikwe banconywe nonconywa uthi wenza kakuhle, kanti umuntu ulibela isitixo. Kanti umuntu ulibela isitixo. Siyambona uenthusiastic, imandla xa ebamba uyibambe kuvakale, kanti ngalo lonke lo xesha isitixo asikho. Wena. And so this evening, may we not forget the key, which is Jesus. I know I took long, but I'm very sorry. But anyway, don't forget the key, which is Jesus. In my reflection today, because there's always an appointed time for everything. When you know the key, uzawuye uthatha pamphlets ezikhutshwayo try 20 rand an hour, uzawuyeka because you know the key. You know the key. Bazalwane bami. Siyazama siza pamphlets ezikhutshwayo. Yes. 20 rand uzawuyeka. The key, which is Jesus, will always mandiyeke before ndiphinde siphinde. Christ was here too. Amen.